Ij aṃ aikuj ekkanik kein pinej lọñiū kab bọọtū ak mask? Ro im ewōr kijin coronavirus ippāer remaroñ kajeeded kij ko ilo mejatoto ilo aer pokpok ak al ak ṃaje im ilo aer kōnono. Kij in emaroñ ajeeded eḷapḷọk jān 6 ne ilo wāween in. Ñe kwōnaaj emmenono kij in, kwōmaroñ naaj nañinmej. Jet armej ro im ewōr kij in ippāer remaroñ jab eñjake aer nañinmej im barāinwōt an jab waḷọk kein kakōlkōl ko ippāer. Bōtaab, remaroñ kajeeded nañinmej in ilo aer jab jeḷā. Kakkobaba wōj ilo aṃ karreoik peim im kattoḷọk eok jān ro jet. Eaorōk bwe kwōn pinej lọñiṃ im mejaṃ ñan bōbrae an ajeeded kij in jān armej ñan armej. Ñāāt eo ij aikuj kanōk kein pinej lọñiū im bọọtū ak mask? Kwōj aikuj kanōk mask eo ñe kwōj eṃṃakūt jān ṃwiṃōṃ, waanjoñak ñe kwōj ḷōmṇak in etetal ak kaikujukuj, barāinwōt ilo jikin jerbal eo, ak ñe kwōj aikuj loḷọk baaṃle ko aṃ. Jekdọọn ñe kwōj kōtmān bwe kwōnaaj make iaaṃ, kōḷaake mask eo bwe kwōmaroñ naaj ioon ro jet. Eḷmān aō kōḷaake mask eo? Kāālōt juon mask eo eṃṃan joñan im kwōjjab abṇōṇō kake. Ñe mask eo ejjab koṇ ioon mejaṃ, kwōn bar pukot juon. Jab kattoone mask eo aṃ. Kwaḷ peiṃ ṃokta jān aṃ kanōke im keememej in jibwe to ko ñe kwōj kōḷaake. Lukkuun lale bwe mask eo en pinej bọọtuṃ im lọñiṃ im en koṇ ioon mejaṃ. Eḷap wōt im ḷap an aorōk bwe en erreo mask eo aṃ. Meḷeḷein kwōj aikuj kadikḷọk aṃ jibjibwe ālikin aṃ kanōke. Jilu men ko kwōj aikuj in keememej. Juon, jab likūt mask eo iuṃwin bọọtuṃ ak iuṃwin jibwin ñiiṃ. Ruo, jab kōjerbal mask ko rejorrāān ak mask ko ewōr potak ie. Im jilu, jab kōjerbal mask eo an bar juon. Wōtiki mask eo ālikin aṃ kōjerbale. Mask eo aṃ emaroñ wōr kij ie ālikin aṃ kōjerbale. Meḷeḷein kwōj aikuj kōkōṃanṃan aṃ wōtiki. Kōkōṃanṃan bwe kwōn jab jibwe mejaṃ, bọọtuṃ, ak lọñiṃ, im kwōn karreoik peiṃ ilo iien eo eṃōkaj tata. Kanooj lale bwe kwōn kaḷ mask ko kōn job im dān, ak joḷọk mask eo ālikin aṃ kōjerbale juon kōttan. Kwōj kwaḷọk aṃ kea ilo aṃ kanōke mask eo. Kanōk mask ko kiiō ñan kabōjrak nañinmej in. Ilo June 2020, ekkar ñan meḷeḷe ko jān scientist ro, wāween eo ekkā tata an ajeeded kij in ej ilo ad emmenono dān in kij ko rej waḷọk jān juon eo im ewōr nañinmej in ippān. Bar juon wāween an ajeeded kij in ej ilo aṃ jibwe bọọtuṃ, ak mejaṃ, ak lọñiṃ, ālikin aṃ jibwe men ko im ewōr kijin nañinmej in ie. Ñan kōjparok eok im ro jet. Juon, kanōk mask ko ak kein pinej lọñiṃ im bọọtuṃ. Ruo, kwaḷe peiṃ. Im jilu, kattoḷọk eok jān ro jet.